Үтүө күнүнэн нэһилиэгим олохтоохторо, дьонум-сэргэм барахсаттар. Дьэ бу алтынньы ыйын 15 күнүттэн, ол эбэтэр өйүүҥҥүттэн, сэтинньи ыйын 14 күнүгэр дылы бүтүн дойду үрдүнэн нэһилиэнньэ перепиһи ыытыллаары турар. Бу перепись оттук бары билэргэ курдук 2020 сыллаахха ыытыллыахтаах этэ. Ол эрэн бу аан дойдуну атыйахтаах улай аймаабыт хоруона хамсыгын пандемиятынан сибээстээн быйылгы сыллаахха көспүтэ. Балаҕан ыйыгар ыытыллыахтааҕын Государственнай Дума, ол эбэтэр дойду представителлээх уорганын алын палаататын ахсыс ыҥырыылаах мунньаҕын депутаттарын талар буоламмыт эмиэ көһөн бу алтынньы-сэтинньи ыйдарга буолаары турар диэн. Бу перепись 10 сылга биирдэ ыытыллар. Туох боппуруостары көрөрүй, туохха эппиэттиибитий, хоруйдуубутуй, манан тугу туһанабытый диэн ыйытык элбэх киһиэхэ турар буолуохтаах. Онно төһө кыалларынан, төһө билэрбинэн хоруйдуу сатыаҕым. Ол курдук бастакы уочарат бу перепиһи дойду статистикаҕа халаата ыытан, хаамай күн бүгүн биһиги Россия нэһилиэнньэтэ ахсаана төһөтүн уонна хас биирдии дьиэ кэргэн олоҕо-дьаһаҕа, социальнай-экономическай балаһыанньата хайдаҕын ону билэр инниттэн ыытыллар диэн. Бу перепись инникитин биһиги олохпутугар туохха туһалаах буолуоҕа диэҥҥэ төбүллэн турар билигин Россия үрдүнэн үлэлии турар национальнай проектар чэрчилэринэн ыытыллар үлэлэргэ көдьүүстээх буолуоҕа. Ол былааннарын олоххо киллэрэргэ, суоттуурга, ааҕарга, оҥорорго туһаныахтара. Ол курдук тутуллар оскуолалар нэһилиэнньэ ахсааныттан, төһө оҕо баарыттан учуоттанарбыт статистика чахчыларыгар тирэҕирэллэр. Оҕо уһуйааннара эмиэ, спортивнай объектар тутуулара эмиэ, олох-дьаһах коммунальнай эйгэ, энергетикэ объектарын тутууга, суоллар-иистэр оҥорууга бу барыта бу перепись түмүгүттэн тирэҕириэхтэрэ диэн. Ыытыллыбыт перепись дьиҥ чахчылара, түмүктэрэ кэлэр сылга муус устар ыйын диэки сабаҕалаан тахсыахтара барыллаан, онтон олоччу барыта ааҕыллан-суоттанан, туох баар анаалыһын хайаан уопсай түмүк эмиэ кэлэр сылга сыл иһинэн оҥоһуллан тахсыаҕа диэн. Перепись хайдах ыытыллар диэтэххэ, үс көрүҥүнэн ыытыллар. Бастакы уочарат бу госуслуга портал нөҥүө барыахпыт биһи перепиһи. Манна алтынньы ыйын 15 күнүттэн сэтинньи ыйын 8 күнүгэр дылы госуслуга порталга анал балаһа арыллан үлэлиэҕэ. Манна киирэн, холобура, биһиги личнэй кабинеппитигэр киирэммит, бу госуслуга порталга киирэммит перепиһи ааһыахпыт. Перепись 33 ыйытыктаах. Бу 33 ыйытыкка биһиги бэйэбит көрөммүт сөптөөх хоруйдарбытын биэриэхпит. Ол ханна хоруйдар ыйытыктар баалларын туһунан бу билигин формулярдары көрдөрөн олороммун сиһилии төһө кыалларынан, төһө билэрбинэн быһаара сатыаҕым. Бу перепись иккис көрүҥүнэн ыытыллыаҕа. Бу переписчиктэр дьиэнэн кэрийэн сылдьааһыннара. Ол курдук биһиги нэһилиэккэ икки переписчик баар Анатолий Анатольевич Попов уонна Надежда Алексеевна Максимова. Кинилэр анал планшеттаахтар уонна ыаллары кэрийэ сылдьаннар ыытыахтара. Үһүс перепись көрүҥэ ыытыллар бу Эһиги хас биирдии нэһилиэк олохтооҕо переписной учаастакка кэлэн перепиһи ааһаргыт, эбэтэр Саргылаана Васильевна бүгүн ыыппыт нүөмэригэр киниэхэ бэйэтигэр эрийэҥҥит, переписной учаастакка эрийэҥҥит перепистэнэҕит. Аны саамай үчүгэйэ диэн баар табыгастааҕа биир дьиэ кэргэн, биир дьиэҕэ олорор дьиэ кэргэн биир чилиэнэ, ол эбэтэр ийэ, эбэтэр аҕа дьиэ иһигэр баар дьонун барытын перепистэтиэн сөп. Кини тылыттан перепись оҥоһуллар диэн. Онон бу холобура икки хаастаах дуу, балтараалаах дуу оҕоҕуттан ыйытар барбаттар, эбэтэр төрөппүккүттэн ыйыта барымыахтарын сөп, эн тылгыттан суруйаллар. Бу быйылгы переписка прописка ирдэммэт, онон ким ханна олорорунан ол перепиһи ааһар. Ол эрэн холобура быстах кэмҥэ үөрэнэ сылдьар биһиги устудьуоннарбыт, эһиги Дьокуускай куоракка холобура үөрэнэ сылдьар буоллаххытына, улуустарга үөрэнэ сылдьар буоллаххытына, эһиги бэйэҕит төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэккитигэр перепиһи барар курдук толкуйданыаххытын наада. Ол эбэтэр холобура госуслуга порталга киирэн бараҥҥыт, эһиги мин олорор сирим холобур Боробул сэлиэнньэтэ, уулусса маннык, дьиэм маннык диэн этиэххитин эмиэ сөп диэн. Госуслуга портал нөҥүө перепиһи бардах барбыт табаарыстарга QR-код диэн бэриллэр. Холобура, ол QR-кодтаах буоллаххына, эйиэхэ переписи дьиэҕэр тиийэн кэллэҕинэ, мин перепиһи ааспытым, ону мэктиэлиир бу QR-кодтаахпын диэтэххинэ, ону көрдөрдөххүнэ, переписчик эйигин сканируйдаатаҕына, тугун Чахчы бу эн перепиһи ааспытын биллэр диэн. Чуолкуду боппуруостарбытыгар барыаххайын. Бу перепись хаһан ыытыллара, ханна ыытыллара күнэ-дьыла ыйа уһуруллар. Бу олорор дьиэ нүөмэрэ уонна хас киһи бу дьиэҕэ бааллара уһуруллар. Хаһаайыстыбаннай кинигэттэн бу перепись бу ыытар дьиэбитигэр олорор киһи хаһысыгынан сурулла сылдьара көрүллэр. Манна кимнээх бааллара. Холобура, мин ыытар буоллахпына, мин хаһаайыстыбаннай кинигэбэр бэйэм бастакынан сурулла сылдьарбар мин записан первым диэҥҥэ бэлиэтиибин. Эбэтэр мин кэргэним биһиги дьиэ кэргэни переписэтэр буоллаҕына, бу миэхэ бастакы суруллубут киһиэхэ кини туох буоларынан, холобура кэргэним буоларынан жена диир. Улахан кыыһым переписэтэр буоллаҕына, дочь диэҥҥэ хайыыр. Оттон ийэ кылын, аҕа кылын, тойон хотун бу дьиэ кэргэни кытта бииргэ олорор буоллахтарына свекровь, свекор, теща, тесть диэҥҥэ Уол быраат балты ыытар ыыттарар буоллахтарына сестра брат диэн суруйуохтарын сөп. Ийэм, аҕам эбэтэр атын дьонум бу дьиэ кэргэҥҥэ олорор буоллахтарына диэн бу биир сылы биир точка биир боппуруос баар, ыйытык баар, онно бу эмиэ хаһаайыстыбаннай кинигэнэн көрөн эппиэттэнэр. Хоруйдааччы киһи Пуолун суруйар, эр киһи буолла эр киһи, дьахтар буолла дьахтар диэн. Төрөөбүт күнүн, ыйын, сылын толору сааһын бу үһүс боппуруоска киирэр. Эн дьиэ кэргэҥҥэр статуһун суруллар, холобура бу ыал, ыал киһи буоллаххына я состою в зарегистрированном браке диэн, аны буоллаҕына бу гражданскай тугунан олорор буоллахтарына буоллаххытына состою в зарегистрированном супружеском браке диэн арахсыбыт буоллахха разведен диэн огдообо буоллахына ити эмиэ толороҕун инник ити боппуруостарга эһиги сөпкө көрүҥҥэ тэпиитиэххэ диэммин этэбин манна бартын хабар сөп хас оҕону төрөппүккүнүй диэн боппуруос баар бастакы оҕоҥ хас сыллаахха төрөппүккүнүй диэн бу 5.1 пууҥҥа ыйытыкка баар Ханна төрөөбүтүн күн суруйаҕын, манна Россия ханнык субъегар төрөөбүккүн суруйаҕын, бу дьиэҕэ эн хаһааҥҥыттан олороҕунуй диэн баар. Бу нэһилиэнньэлээх пууҥҥа холобура мин Боробулга төрүөхпүттэн олорор буоллахпына с рождения диэҥҥэ галочка туруорабын эбэтэр хас эрэ сыллаахтан кэлэн олохсуйбут буоллахпына манна кэлбит сылбын туруорабын диэн. Урукку өттүгэр ханна олорбуппун бу салгыы ахсыс боппуруоска ыйытыкка суруйабын диэн. Омук сиригэр олоро сылдьыбыт буоллахпына, сылдьыбытын дуһуох дуу диэн ыйытык баар, хаһан кэлбиккитий диэн баар, нуучча тылын билэҕит дуу диэн ыйытык баар, билэр буоллаххытына да, суох буоллаҕына нет. Какими иными языками вы владеете диэн уон биирис боппуруос баар. Холобураттан биһиги нууччалыыны билэбит, сахалыыны билэбит, холобура английскай тылы билээччилэр английскай диэххин сөп. Онно холобура ханнык кини ити суруйбуккут кэннигэр утары Какие из них используете в повседневной жизни диэн ыйытык баар. Иннэ галочкалары туруоран биллэн туран күннээҕи олохпуту биир сахалыы кэпсэтэ, биир сахалыы диэн баар. Аны өйдөөн 12 ыйытык баар ваш родной язык диэн. Маны якутский да диэн суруйдаххытына программа ылынар, сахалыы да диэн саха да диэтэххитинэ программа ылынар. Ол иһин күндү дьонум, эһиги саха диэн суруйдаххытына бу программа сыыстарыы буолбатах, программа маны ылынар. Эн Российскай Федерация гражданина буоллаххына Российскай Федерация гражданинабын диигин, национальноскын диэтэҥҥэ саха диэҥҥит суруйаҕыт, якут да диэтэххэ барсар, сахалыы диэтэххэ барсар, онон саха диэбит ордук. Манан холобура бу биһиги билигин паспорбытыгар урут сэбиэскэй пааспары аан маҥнай ылбыппыт сэбиэскэй пааспар этэ, биһиэнэ хорохтонно хапсыбыппыт биһиги көлүөнэ, онно национальноспут суруллар этэ. Онтон бу российскай пааспарга суруллубат. Ол эрэн бу переписьтэр нөҥүө дойдуга билин хас омук киһитэ олороруй диэн маны учуоттууллар, хаман нөҥүө көрөллөр. Бу боппуруостар нөҥүө көрөллөр. Онон дьэ эһиги күндү дьонум бары сахалар диэн суруйуохпутун наада. Чо биһи саха дьоно бу перепись түмүгүнэн эһиил икки тыһыынча сүүрбэккэ ыалга хас киһи олороро биллиэҕэ. Үөрэхпит туһунан мин детсад кыһылдьар буоллахпар дошкольное диэн, начальное общее диэн, основное общее диэн, среднее общее, неполное высшее профессиональное диэн иннэ ити бэйэҕитэ сөп түбэһэринэн галочка туруораҕыт. Учуонай степеннээххин да суох диэн ыйытык баар бу 15.1 пуун, онно эмиэ суох буолла суох, баар буоллаҕына баар диэн суруйаҕыт. Бу ыйытык формулярбыт иккис кэннэ кэннээҕи сирэйигэр бу эмиэ хас да боппуруос баар. Эн билигин үөрэнэ сылдьаҕын дуу диэн, эн уон сэттис боппуруос бу эн дьиэ кэргэҥҥэр Бу туох хантан дохуоту аахсан киллэрэҕин, хамнаһын дуу, предпринимательскай дохуот киллэрэҕин дуу, самозанятостынан дьарыктанаҕын дуу, пенсиялааххын дуу, стипендиялааххын дуу. Эн бу олох олоругар хантан дохуоттанаҕын, үптэнэҕин, хаччыланаҕын диэн ити ыйытыкка иннэ көрөҥҥүт эппиэттиигит диэн. Ханнык бу суруйбут көрүҥнэргиттэн эн сүрүн дохуоту киллэрэр тугум көрүҥүм туох эбитий диэҥҥэ эн маны дьэ тугунан суруйаҕын суругунан сөп. Туохха балаҕан ыйын 24 уонна 30 күннэрин икки ардыларыгар 2020 сыллаахха эн туох үлэни хаччы киллэр дохуот киллэр үлэни үлэлии сылдьыбытын дуу, суохтуу диэн ыйытык баар. Манна ол кэмҥэ үлэлээбит буоллаххына Эн холобура даа диэҥҥэ, суох буола суох диэҥҥэ эппиэттиигин. Эн бу сүрүн үлэҕэр туох үлэһиккиний диэн баар. Холобура, работающий по найму диэн, владелец собственного предприятия дела диэн, индивидуальный предприниматель диэн, самозанятай диэн, помогающий на семейном предприятии иное диэн. Ини көрөҥҥүт эмиэ эппиэттиэххит. Ваша основная работа находилась в том же населенном пункте, где вы проживаете постоянно диэн. Ону холобура биһиги бу Дьохсоҕоҥҥо олоробут, оройуон киинигэр үлэлиибит. Ону холобура эн постоянно үлэн бу Ытык Күөлгэ баар буоллаҕына эн манна көрөҥҥүн олорор сиргэ буолбатах диэҥҥэ эн эппиэттиигин. Оттон олорор сирбэр үлэлиибин диир буоллаххына эн даа диэҥҥэ эппиэттиигин. Эн бу сүрүн үлэн ханна баарый диэҥҥэ бу 101 боппуруоска иннэпиэтин субъектын суруйаҕын, населенный пуунун суруйаҕын, муниципальнай тугун суруйаҕын, холобура субъект Российской Федерации диэҥҥэ Республика Саха Якутия диэн, населенный пункт диэҥҥэ село Ытык-Күөл диэн, муниципальный диэҥҥэ Татинский наслег диэн буолар сөп. Итирдик Үлэҕитигэр хаһан да хаһаайдьыбыккытый диэн баар. Ити если вы вам предложили подходящую работу в последнюю неделю сентября, тогда вы смогли бы приступить к ней диэн. Дьэ бу маннык эмиэ инааны вопроса бааллар. Не смог бы приступить диэн чэ көрөрүн да манна интэриэһинэй баҕайы. Вы искали работу в течение сентября. Бу сүрүннээн үлэтэ дьоммут тугар наадалаах вопростар. Ону көрөҥҥүт эмиэ бу Хас биирдии боппуруоска, хас биирдии ыйытыкка бу переписчиктэр эһиэхэ сүбэлээн биэрэр, ыйан-кэрдэн биэрэр эбээһинэстээхтэр. Эн бу дьиэҕэ регистрациялааххын дуу, суох дуу диэн онно холобура биһиги дьиэбитигэр регистрациялаах буоллахпытына по месту жительства постоянно регистрациялаахпыт диэн эбэтэр по месту пребывания временно регистрациялаахпыт диэн эмиэ интэн талан суруйаҕыт. Где вы зарегистрированы по месту жительства диэн эмиэ быһааран биэрэллэр. Эһиэхэ пааспаргытын иҥ көрө барбаттар, эһиги тылгытыттан эрэ толороллор. Дьэ уонна пункт П1 диэн формуляр кэллэ, бу манна биһиги дьиэбит-уоппут туругун туһунан диэ кэпсиэт ыйыталлар. Көрө бу доттор бу билигин хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа иккис этап үлэлии турар. Ол эбэтэр 19 сылтан 25 сылга дылы. Кэлэр үһүс этап 25 сылтан саҕаланыахтаах. Баҕар бу билигин ити сабаҕалааһын быһыытынан, онно этэллэринэн, билигин элбэх квартиралаах дьиэлэртэн көһөрүү үлэтэ барара турар эбит буоллаҕына, билигин холоро үһүс этап саҕаланар буоллаҕына, бу биһиги чааһынай эргэ дьиэлэртэн көһөрүү эмиэ киириэн сөп диэн итиэрэр кыыма баар. Онон бу дьиэбит туһунан туругун ыйыталлар. Чааһынай дьиэ олорор буоллаххытына индивидуальный жилой дом диэн талаҕыт, отдельная квартира диэн буоллаҕына отдельный, общежитие диэн буоллаҕына общежитие талаҕыт. Чааһынай дьиэни эбэтэр квартираны талбыттар эһиги дьиэҕэ хаһан тутуллубутун суруйаҕыт. Ранее 57 года диэн буоллаҕына ити бастакы галочка бион сэттэттэн хэттуон ылы буоллаҕына иккис квадратикка галочкалыгыт онтон дьэ халкы ити хэттуон бииртэн тоҕуһун алтаҕа дылы диэҥҥэ буоллаҕына тоҕуһун биэскэ диэн буоллаҕына ити үһүс квадратка галочкаҕытын туруораҕыт диэн диэн туох материалтан тутуллан турар кирпииччэ таас туу диэн панель блок туу диэн мас туу диэн монолит туу диэн смешанный материал дуу диэн Маны эһиги көрөҥҥүт суруйаҕыт, онтон дьэ атынна буоллаҕына иное диэн бараҥҥыт бу аһаҕас улахан киһилкэ иһигэр эһигиннэ дьэ суруттараҕыт диэн. Дьиэҥ хас иэнэ төһөтүн суруйаҕыт, төрдүс ыйытыкка, бэһис ыйытыкка хас хостооҕуй диэн суруттараҕыт. Дьэ уонна бу алтыс Бу ыйытыкка дьэ эппиэттиигит дьэ уоппут-күөспүт биһиэнэ баар дуу диэн, отоплениебыт биһиэнэ централизованнай дуу, индивидуальнай дуу, печной дуу диэн, водоснабжениебыт биһиэнэ централизованный источники система холодного водоснабжения диэн ону биһиэхэ суох, ити индивидуальная система водоснабжения диэн ити көрөҥҥүт эпиир манна сылаас уубут, тымныы уу хайдах кэлэрин канализациялаахпыт дуу, суох дуу, туалеппыт дьиэни кытта турар дуу, таһырдьа турар дуу дьиэбит иһигэр биотуалеттаахпыт дуу диэнтэн саҕалаан баанналаахпыт дуу, баанньыктаахпыт дуу диэн аны буоллаҕына бу септик диэн биһиэхэ баар дуо диэн бу бөххүн удаление бытовых отходов мусоропровод баар дуо контейнерная площадкалар бааллар дуо эбэтэр свалка диэн барҕаҕын дуо диэн бу кухня эйиэнэ аһыыр сиргин кытта бииргэ турар дуу, дьиэҕин кытта бииргэ баар дуу эбэтэр туһунан сиргэ астанан маҥан дьиэҕэ таһан аһыыгын дуо диэн эмиэ баар диэн. Сибээһин эйиэнэ хайдах кэлэрий диэн стационарнай төлөпүөннээххин дуо диэн мобильнай сибээстээххин дуо диэн интернеккин тугуй диэн ити ыйытыахтара диэн. Онон бу боппуруостарга, бу ыйытыктарга сөптөөх хоруйдар биэриэххит дии саныыбын. Мин саамай улахан болҕомтону урагытыгар ыҥырабын. Бу перепиһи бары кэмигэр үчүгэйдик, сөптөөхтүк барыахпытын наада. Мунаарар боппуруостар үөскээтэхтэринэ Саргылаана Васильевнаҕа бэйэтигэр эһиэн тииҥҥит чопчу ыйытыаххытын наада, быһаарсыаххытын наада, кэпсэтиэххитин наада. Этэргэ дылы билигин бу өссө төгүл хатылаан этэбин, Россияҕа хас киһи олороруй? Россия нэһилиэнньэтэ төһөнүй? Хас биирдии дьиэ кэргэн социальнай-экономическай балаһыанньата хайдаҕый? Туох үлэлээх-хамнастаах, хантан дохуоттанан аһаан-таҥнан олороллоруй? Туох дьиэлээх-уоттаах дьоммутуй диэн бу ыйытыктарга кинилэр ити сөптөөх хоруйдары биһиги бу переписныгы ыланнар, ону инники дойду олоҕор национальнай проектар олоххо киириилэригэр итини туһа, тирэх оҥостуохтаахтар диэн. Бу салгыы маннык перепись 2030 сылга ыытыллыахтаах, ол аата 10 сыл иһигэр биһиги бу перепись түмүгүнэн олоруохтаахпыт диэн. Онон күндү доҕотторбор, дьоммор-сэргэбэр анаан бу төһө кыайарбынан быһаара сатаатым. Чопчу быһаарыылары Саргылаана Васильевнаттан эппитим курдук ыйытаарын, этэҥҥэ буолуоҕун уонна бука барыгытын Саҥа саха саха дьоно саҥа дьылбытыгар үктэнээри олоробут. Бу үүнэр кыстыкпыты кыстык киирэр кыстыкпыт этэҥҥэ буолуохтун, сүөһүбүт, аспыт этэҥҥэ сыл таҕыстын, бэйэбит чэгиэн-чэбдик буолуоҕун. Бары үтүөнү кытта.